Don tríú huair i mbliana, téann Mionúirí Ard Mhacha agus Doire in iomaíocht, an uair seo ar an lá is mó sa féilire, Cluiche Ceannais Mionúr Peile na hÉireann, urraithe ag Electric Ireland. Go dtí seo, is ag Doire atá an lámh in uachtar agus bhí deis acu a bheith ar an gcéad fhoireann ón gcontae dhá chraobh na hÉireann as a chéile a bhuachaint. Nó an raibh ceacht foghlamtha ag Ard Mhacha ó na gcluichí go dtí seo, chun a gcéad chluiche ceannais a bhuachaint ó 2009? Bhí Brian Tyers agus Kevin Cassidy in Ómaigh don chluiche ceannais. Ach tástáil de shórt éigin, níl aon tástáil dhian á dhéanamh fós acu ar an sciath cosanta ach b'fhéidir go dtiocfadh san anois. Ceann san seolta trasna an chúil ansan, tá baol ag baint leis seo agus tá an leathchúlaí láir Cathal Ó Mianáin ansan thuas sa ghluaiseacht siar anso go dtí Ger Dillon agus tá an chéad scór a bhfuil fachta aige Ger Dillon, Doire chun tosaigh. Conall Wilson a fuair trí cinn de phointí ansan i gcoinne Longfoirt sa chluiche ceathrú ceannais. Isteach go dtí McEntee. Brú an bhéic ón dtaobh líne ach tá an pointe an chothromaithe ansan fachta aige Ross Marsden. An briseadh fachta aige Sargent. Agus suimiúil gur chuireadar iachall ansan ar Ard Mhacha dul fada. Anois mar sin am aige Rocks bonn a chur fé i ndiaidh an méid sin déanta, trí cinn de phointí breátha aige Doire. Ach arís gach éinne seochas duine, tá Cody Rocks fágtha chun tosaigh aige Doire anso. Anois bob buailte ar an gcosantóir ansan agus deis anso ag Loughran dul isteach agus tá seans níos a istigh agus tá an scór fachta agus é fachta go hálainn ansan ag Fionn Toal. Iontach maith, scór iontach ansin. Tchíonn tú ansin just briseadh fríd an lár le luas agus tchíonn tú an dá lear Fionn Toal an tseachtain seo but arís Brian, tá an dá fhear mhór Jack Loughran agus Daithí Ó Ceallaigh a thíos ag déanamh na cearnan. Ciallaíonn sin go caithfidh Cathal McBride titim an siar giota beag agus bhfuil spás ag na leaids a rith isteach ann. Cúl báire Michael Finnegan ó Chumann Bhéal Átha an Airgid dulta fada arís ach an ceann seo tógtha leo agus Pádraig Harrer anois á chur isteach anso agus Luke Grant a d'iarraidh é féin a fhuascailt ansan agus déanta ar fheabhas ar fad aige, déanta níosa bhfearr fós aige Finnegan má tá. Cic pionóis. Cic éirice bronnta ag an réiteoir. Bhí greim cinnte ansan ar Luke Grant acu. Is cinnte bhí sé ag dul tríd, bhí siad ag tarraingt an geansaí, tchíonn tú anseo Luke just ag briseadh agus ansin, yeah, tá an lámh, tá an lámh aige. Captaen Dhoire. Agus é lascáilte an líon aige siúd agus cúl anois idir na foirne. Scór mór Brian. Tchíonn tú anseo, chuir sé a bhróg fríd, díreach síos sa lár agus you know, is cinnte go sin scór mór. Gan dabht gan aon cheann caillte aige Doire, 17 gcluiche craoibhe as a chéile buaite anois aige Doire i ngrád na mionúr. Diarmuid Ó Ruairc, ceann buailte go deas ansan isteach aige agus aga ag an lánchúlaí agus ard-scór ar fad aige Gavin Ó Ruairc. Scór iontach sin ag Gavin. Arís, Brian, bhí triúr acu istigh i na cearnóga, an dá fhear mhór agus tchíonn tú Gavin Ó Ruairc ag briseadh amach. McEntee, fear raonaithe na Croise. Isteach i lár slí agus tá ruathar maith déanta anso agus Marsden agus bhí ana-sheans ar bháide ansan. Ana-shábháil. Yeah, blocáil. Raibh an cos istigh ansin, Brian? No, just sár blocáil b'fhéidir, chonaic mé. An é an cúl báire a dhein an gnó anso? Ah, yeah, blocáil. Sár bhlocáil. Seo fear maith anois má tá Gavin Ó Ruairc. Truslóga fada aige siúd agus pas ana-bhreá chomh fada le Garvey. D'iarraidh an dubh a chur ina gheal ar O'Kane ansan, Eoin Duffy fachta thar n-ais anso aige Garvey agus tá pointe an-bhreá fachta ag an ionadaí. Scór iontach arís, Brian. Just, tá sé go simplí. Kick pass a chruthaigh an scór sin. So, ní thuigim tuige nach bhfuil siad ag úsáid an kick pass i bhfad níos mó. Tá sé ráite agat ach tá Garvey tar éis difríocht a dhéanamh ansan istigh. Tá sé thar a bheith anamúil mar thosaí. Eamon Young. Fear eile i ndáiríre ná fuil an oiread céanna tionchair aige ar chúrsaí agus a cheapamar a bheadh, b'fhéidir. Siar go dtí Canavan. Diarmuid O'Rourke teacht ina threo san. Sargent. Isteach i lár istigh, gheobhaidh sé pas thar n-ais ansan, d'oibrigh sé sin go hálainn ar fad ar cheann de phointí an lae. Tá sin i bhfad níos fearr ó Sargent. Bhí lear mór cainte déanta roimh an chluiche fán fear seo. Tá an ábaltacht aige anois. Tá sé ag seasamh suas mar ceannaire nuair atá an ceannaire a dhíobháil ar Doire. Ceathrar McBride. Faighte arís aige Sargent. Gavin O'Rourke, curtha dhó aige an tarna duine chomh maith céanna agus isteach anso go dtí Luke Grant! Ardphointe aige Grant ach an obair a dhein Sargent chun é a chruthú. Yeah, tá sé muscailte anois, Brian, tchíonn tú an dá scór ansin. Bhí sé ag scairteadh fá choinne an liathróid, tá sé láidir agus tchíonn sé an pas anseo agus sár-scór do Cathal McBride. Ach bhí mé ag caint go raibh siad suaimhneach go leor sa chéad leath ach is cinnte go bhfuil sé muscailte anois. Pádraig Heron. Ní suim le Éamonn Young an marc ansan agus tá sé ag gabháil trí bhearna beag bídeach. Bhuel, tá na piardaí móra ón mbliain seo imigh tharainn á nochtadh féin anois. Tógtha go deas aige Pádraig Heron. Éamonn Young anois. Trasna na páirce aige siúd, Darragh McGuckin. Faighte anso anois aige Dylan Rocks. Beirt curtha dhó aige le luas trasna an bháide agus teacht isteach le dorn tá Cody Rocks. Na deartháireacha ag comhoibriú le chéile agus dhein sé an ruathar a thomhas go pointeálach chun ná beadh sé roimis an bpeil istigh. Yes, go iontach. Tchíonn tú anseo é ag teacht trasna an chúil. D'fhan sé agus tháinig sé isteach ag an bomaite deireanach. Arís, Brian, sin an tríú cic amach atá ag baint ar Doire. Tá Tarlach McHugh tugtha chun lár na páirce, tá Sargent ansin agus tá Cathal McBride ansin. Caithfidh Aidan O'Rourke rud inteacht a athrú thart fá lár na páirce. Coisíocht dheas aige siúd agus an ceann san buailte chun cinn, an réiteoir nach mór sa tslí ach déanta go maith aige Aodán McGrane anso. Siar go dtí Wilson á shocrú fhéinig, sin ceann contúirteach an cur chuige atá in úsáid le tamall. Conas a coimeádadh an ceann san amuigh? An raibh éinne sa chearnóig roimis an bpeil? Bhuel, seo é an seans anois. An báideoir fé bhrú ansan, n'fheadar ar chabhraigh an trasnán leis chomh maith. Isteach i lár slí, Luke Grant agus tá seilbh caillte aige Luke Grant ag an soicind cinniúnach ar fóraoil. Gafa isteach sa cheathrú neomat. An fheadóg anois séidte aige Barry Tiernan agus tá bua stairiúil faighte aige Doire. We're disappointed at half time, sort of we're standing off a wee bit, weren't putting enough pressure on the ball, etc. And we're, you know, we, we give up four scores from turnovers, sort of run into the tackle. So we tidied that up probably a wee bit, and uh, wouldn't say immediately after half time, but we, after certainly 5, 6, 7 minutes into the second half, we started to get a hold of it and started to compose ourselves a wee bit, and, and, and their bigger players started to come in it, you know, James and Luke Grant, etc., all started to come in it. We didn't take shots from uh, outside the scoring zone, which is another thing on a day like this, which is real risky stuff. Um, again, feeding their, their energy, you know, so all those things sort of combined, and I've, I've no shortage of character. You know, started to win breaking ball and dirty ball and, and, and all the rest. And at that stage, we were still looking for, for areas to bring somebody in to freshen the thing as well, you know, and, and to be fair, Dylan cut in from the sideline, uh, great pace and created the goal for Cody, so it's a happy house tonight, that one. The county's doing the right things, the clubs are doing the right things, and I'm sure we'll have to keep tweaking it and working on our own structures internally to uh, make everything as, as competitive as possible, whether that be clubs, schools or whatever as well. You know, we just, you can't stand still.